Hello guys, good afternoon, good morning, good evening. Depends on your time and depends on the time you come across this our lovely video. I hope you are all doing great. My amazing fans, my beautiful fans, my lovely fans, my gallant fans. I hope you are all doing great. May God bless your household in Jesus' name. May God bless your activities for today. May God bless that thing you are praying for. May God bless your secret prayers, and may God answer your secret prayers in Jesus' name. My lovely people, today matter, what we are going to discuss, we want to talk on some kind of issues, some kind of things that are happening in our country. As a Nigerian, when you come across this our lovely video, please drop your comments. Drop your comments, my lovely people. And before you drop your comment, if you are watching me or if you are seeing me for the first time, my lovely sisters, go and hit that notification bell by your right hand side, so that whenever I'm on live like this or whenever I upload any video here, you will be the first person to be notified, so that all the mede mede, they will come, they meet you. My sister, that's the only way you support your sister. Like my videos now, so that the video will be going viral. We have a lot of good message here, a lot of good packages. So today, we want to talk of some kind of things, some kind of things wey dey go on for our country. Who are the witches in Nigeria? That's the question. That's the topic. Who are the witches in Nigeria? Is it the poor people? Because una know say for that our country, dem dey talk say how many people wey e be say dem talk say dem burn human being alive, or dem summon somebody go where dem not supposed to summon am go. So I don observe am say na the real poor, na sure say na the real person na dem summon so. Are the poor people the witches in Nigeria, or the rich politician, the real, no, no, let me go cut tongue. The real politicians, the rich politicians, the politicians, all those heartless people, all those kind of, all those cultists, all those ritualists, whether na dem be the witches for the Nigeria, abi na the poor people. Because that thing dey really dey bother me. I don't know why that our Africans, when they are going to wake up, when they are going to wake up, I don't really know. Because at times, e get one video, trendy video wey reach my table. Maybe you don still watch am, maybe you don still watch am for another place. Wey be say even the, if you wan even get the real gist of the trendy video, you go Brekete Family TV, something like that. Brekete Family TV. If you go that Brekete Family TV, you see the real gist finish. E get one small girl, they say the small girl na witch. They just burn the small girl alive. I no know why African people wey dey put better law. People dey talk say people dey obodo oyibo, somebody just dey this obodo oyibo for how many years? You just dey somebody years, somebody country for how many years? You no wan go house. With all these ones wey somebody dey see, how e be? No be say I dey support witch o, no. When you come across this video, you try make you understand my point. Wey e be say at times, human being, you be like say human being for that country, they no dey too value life like that. I don't know whether una understand me. Wey oyibo people wey dey talk say this person do, e commit one crime, wey be say that crime, e sure the penalty wey dem give am, with the penalty wey dem go give am, the crime wey that person commit, wey be say that crime too much, they go give that person one kind penalty. They fit give am life penalty or whatever. They fit give am a life imprisonment. Let me put it like that. But for Africa, wey e be say human being, they go just burn am alive. Nobody go talk. Una see Odumeje matter that time. Odumeje matter wey dem come talk say Odumeje, wey be say this small girl at the point of death, dem carry am go meet pastor. Na pastor, all those pastor, eh? Dem carry am go meet pastor. When dem carry am go meet pastor finish, Whether na Rita Edochie be the pastor wife o, abi na the Odumeje, I no know for them. He say lailai no go forgive that lady. That person dey at the point of death. Maybe the sign don dey go dey meet the young girl say Ada Jesus say she go give up. Na make am say okay, make she make peace. She really realize say she don make mistake or she don fokoyo. Make she don go appeal for peace. Make she go pay for forgiveness so that God go accept her soul. In the beginning, they no accept am. Before, when they see say people talk blah blah blah, before the man come talk say he accept, he don forgive the girl, whatever. But wetin I dey try to talk, that initial stage wey that pastor talk say he no go forgive that girl, that character wey that pastor show that time, e no pass winch. Because una see as Ada Jesus, as her head beat that time, before she come dey beg for forgiveness, people, she know say she don step on people's toes, but she realize her mistake, make she go beg, plead for forgiveness. But people no dey count all those kind people, all those kind character. They no dey count that person like winch or some kind of all those kind big big pastors wey coronavirus dey kill people, dey kill people. Pastor Suleiman, no be Suleiman dem dey call am. That pastor now, that pastor wey dey do miracle, eh? That pastor wey dey do miracle like that, he come, he say as he know, he dey even dey think am like make the corona no even finish sef, because he know how much he dey make. But people dey die for Europe, for European country, Western world like this. We know how many people die. We know how much. Me wey dey, I know how much I lose because of this corona, because I no talk am come out. Because my business, my work, e really affect me. Even na the corona even make me come even dey enter YouTube, come dey talk all this. Before, we no dey see chance dey do am because of my work. But because of the corona, I don lose my work. Now somebody go come out, you say, as e be so, how much he make? That person wey he talk am come out, you sure say that person, he no still be one of the witches in Africa? They no attack am o. All those Yahoo boys, wetin some of them dey really do? All those our people, all those our politicians, all those our Nigerians leaders. Some of, no be even Nigeria sef, African leaders. Their character no pass winch. They no go burn them alive because they get money. I no know why when Africa people, when we dey wake up. My question is that, is Africa, the problem of Africa, is it witches? Are witches, the poor people are really the poor people? Why is it that they're always attacking the poor people, that they are the witches? Why are they not attacking the rich people? That's my question. When you come across this our video, please go and subscribe o, my dear lovely people. That your hand you use in subscribing, God will bless that hand. The hand you use in dropping your comment, the hand you use in sharing my video, and the hand you use in liking my videos, God will bless that hand. Are poor people really the problem of Africa? I don't know. E still get one trendy video wey still reach my table. One old woman, the old woman, the children don abandon her. When the children abandon her, people don dey talk am say na witch, na witch. The woman fit, I don watch the video, they send am to me. E fit be say that woman make mistake, as in maybe e say e daughter don wan do marriage, na so they come dey get problem here, na something still happen. We no dey there, we no fit use am just say crucify the woman. But the woman no get wings, but she get her own, maybe she make her own mistake simply because she's poor and she don't have that money. They will be saying this woman is a witch. Why the African people, when are they going to remove that sentiment of poor person? When poor person have problem, they will be saying that poor person is a witch. I never, for my life wey I take grow like this, I never see say they catch rich person witch. People wey dem dey talk say na witch, that small pikin wey dem born alive now, the child poor, they say na witch. Somebody get depression, they say na witch. An old woman is talking out of frustration, simply because her children have abandoned her, or because of the mistake she make when she was very young, they will say na witch. But all those politicians, they never make mistake. The things wey some of them dey really dey do, if una see, if una dey watch website, some kind of rich men, wetin dem do to become rich, as they take dey pound small pikin, dem put am for mortar, dey pound am. E get one church wey dem share come meet me. The church, na small pikin dem dey pound, make people dey come, human being head. And the church go dey boom like this. The owner of the church go get many private jets. You go get how many, you dey do miracle with all sort of evil name. That one no be witch o, no be witch, eh? Because he's very rich, because he's making money out of that his ritual church. Dem no accuse am like witch o. Why is it that they are always accusing poor people as the witches? When are they going to stop it? When you come across this our lovely video, my lovely African people, drop your comment. Please drop your comment, because this is, I don't know, this is really bothering me. And this is another way of expressing myself when something is bothering me like this. I don't know if you have observed it. Drop your comment. Because majority in our world today, majority of our people, everybody will just be reasoning to one side. I don't know why something is happening. No, something is happening like this. Nobody will think of the other way around. Everybody will think it like the people that have money most, those are the people that will be the winning team. Those ones that doesn't have money, any slight mistake like this, they will just group them or classify them as one of kind, whether they are saying this person is depressed or this person has a witch. My African people, abeg, if you dey that position wey you don tey for obodo oyibo, make we give the world, make we make the world, make we make the world a better change. You have to change it. If you know we are all from Africans, if you dey the wey dey join people wey dey catch witch, no dey follow dey catch witch. E fit be say that person now dey use that person, you fit dey dream say that person face, e no mean say that person na witch. E fit be say na somebody dey use that person mask, or maybe that kind of mistake wey that person make, e no mean say that person na witch. So drop your comment, because this habit of African, when they are going to change from catching themselves witch, catching poor people especially witches. Somebody wey go go Africa, go pack people, go drop them for Libya, or go drop for Italy, or go drop for all those countries, dey maltreat them. You go get big big houses, you go get big big cars. No be witch o. Dem no catch am like witch o. So my dear lovely people, my gallant people, my beautiful people, drop your comment. Your opinion is needed and your comment is needed. Please help me, when you come across this video, help me to share it. Okay, that's all I have to say. May God bless your day. May God bless your activities. May God give you document. May God give you fruit of the womb. If you are pregnant, you will come out with that baby in the mighty name of Jesus. If you are praying for any secret prayer, God will answer your secret prayers for coming to watch me. Bye. See you in my next video.